ndashima Imana kubw'uyu munsi. Nakomeje mvuga hejuru yo gusenga ni kwiza. Uyu ni umunsi wo gusenga. Natekereje kuko uyu munsi noneho nkora ibitandukanye n'ibyo turakora. Ndavuga ati uyu munsi ndirirwa ndamya Imana mu guhimbaza, mu ndirimbo n'amasengesho zose. Ndashima abantu bose bakurikirana, ndashima abantu bose banitabira, ndashima abakunzi banje bose bahatira gusenga ni kwiza. Uyu ni umunsi tuzadusengaho. Nakeneye kuko duhindura tukabasangiza izi ndirimbo zitandukanye kandi turimo dusenga tugatarama muri ubu buryo. Imana ishimwa kuko yaduhaye gusenga ni kwiza kandi ndabashishikariza gusenga. Ndagira ngo murabona kuko uyu munsi wagenze neza, turishimye, twagize igitaramo cyiza. Ndabifuriza gusenga ni kwiza. Natekereje gusenga, tekereza kuko uyu munsi twawuheza Imana. Uyu munsi nawe utekereje kenshi, ndavuga ngo nzatambira Imana ndirimbo indirimbo zitandukanye ngende nzihuza, ariko kubera gushima ndi hano mu rugo mpimbaza Imana kuko yakoze, kandi shima Imana kuko Imana yakomeje iturinda uyu mwaka ikatugirira neza, tukaba tugejeje amagingo aya ngaya tukiri bazima kandi tugikomeje mu murimo wayo. Niyo mpamvu yatumye dutarama mu buryo kugira ngo dutaramane n'abantu benshi. Mwibuke igitaramo cyo mu rubuga, mwibuke igitaramo cyo mu masengesho. Ndagira ngo murabone ko nambaye igitambaro turi mu masengesho, twicaye mu rubuga, twicaye ahantu basengera. Rero Imana ikomeze ibafashe, dukomeze dukunde gusenga niho haba ibisubizo. Imana ikomeze ibagirire neza.
wiriranywe natwe twabonye imbaraga zawe. Wakoze mwami Yesu, icubero ni cyawe, muhaye icubaro kandi nzahora nkiguheza. Ndagutambiye ndagusekeye Mana. Kumanga izuba ntiriza kwica, nijoro kwezi tuza gutinya. Kumanga izuba ntiriza kwica, nijoro kwezi tuza gutinya. Imana niyo murizi wewe wakuze bwacu, niyo gicucu cy'ibudoka we gihoraho. Ija kurinda amajana baza, none no mu bihe bidashira. Imana niyo iturinda ibibi byose iteka, Imana nirinda ubugingo bwazo. Ija turinda amajana baza, none no mu bihe bidashira. Iza turinda amajana baza. Kumanga izuba ntiriza kwica, nijoro ukwezi tuza gutinya. Kumanga izuba ntiriza kwica, nijoro ukwezi tuza gutinya. Kumanga izuba ntiriza, nijoro ukwezi tuza gutinya. Wakoze Mana, tuguhaye icubahiro muri iri joro ry'uyu munsi. Kuva mu gitondo twabonye imbaraga zayo. Asubuhi tunaamka na Yesu, tunashukuru. Tunashukuru kwa mapenzi yako Bwana. Tuza gutinya. Kumanga izuba ntiriza kwica, nijoro ukwezi tuza gutinya. Icubahiro kibi cyawe ibihe byose, tuzahora tuvuga gukomera kw'imirimo yawe n'intoki zawe. Tuzahora tuvuga ineza n'imbaraga zawe zikomeye. Amashimwe na yawe, impundu ni zawe. Urakoze data kandi ugize neza. Kubw'izina ryawe Yesu, mukomeze mugubwe neza abadukurikirana. Iki gitaramo ni ukubibutsa namwe kugira ngo namwe mukomeze mureme ibicaniro byo gusenga. Dukomeze dusenge, nibyo byiza, kandi dukomeze tuba imbere y'Imana. Nibyo Imana ishaka kuko tuyikorera. Turi abo yaremye, ituremeye imirimo myiza yo muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo.
Imana ikomeze ibuzuze kandi bagirire neza. Mubarikiwe sana sana.